Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat siang, selamat malam. Kali ini kita akan membuat suatu objek dengan menggunakan fasilitas to find line tool ya. Objek yang saya akan buat yaitu apel kegigit ya. Kalian juga pasti tahu lambang apa itu. Oke, kita langsung saja eksekusi. Untuk pembuatan objek apel kegigit atau logonya Apple, kira-kira seperti
Untuk mengisi daftar hadir, kalian bisa mengisinya di kolom komentar, yaitu dengan cara mengetik atau menulis nama kalian serta kelas kalian, misalkan Rima 12 MIPA 1 misalkan. Nah, seperti itu. Oke, untuk sesi ketiga dicukupkan sampai di sini dulu. Nanti kita akan lanjut ke sesi 4. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.